Hello everyone! How are you today? 皆さんこんにちは。The Nash Family です。Today is December 29th, 2020 Tuesday. 今日は2020年12月の29日火曜日です。Yeah, it's very beautiful day.It's fine day. So we're driving our 65 years old the Pussy Wagon today too. 今日も朝から快晴の冬晴れです。そんな中私たちは65年前のアメリカ車1955年ダッシュランブラー AKA The Pussy Wagon に家族で乗ってます。Yeah, so we're driving on Route 134 right now because our friends Shorty's shop, Pumpkin Sari, they have a Bbq party from now. 今私たちは国道134号線を家族で小田原に向かって走ってます。というのもですね、今日はパンプキンサリーのバーベキュー大会があるというので家族でこれから向かってる最中です。Yeah, so we should show you today's movie later. So you're gonna enjoy it. この後ですね、今日の模様をお伝えしたいと思いますのでどうぞお楽しみください。Yeah, so stay tuned and、see you tomorrow. それではチャンネルはこのままで引き続きお楽しみください。OK! Go! パンプキンサリー